У звиту ше гвари же витворени приходи у тим периоду були 66,8%, а розходи 55,8% у одношеню на вкупно плановани тогорочни покраїнски буджет, котри виноши 77,3 милиярди динари. По септембер зоз републичного буджету до покраїни нє пренєшени анї динар по основи наменских трансферох за капитални проєкти од вкупно планованих 8,5 милиярди динарох за тот рок. Капитални видатки у покраїни прето були менши за коло 2,8 милиярди динари у одношеню на прешли рок. Опозиция критиковала владу Войводини же нєрационално, нєнаменски и нєтранспарентно трошела буджетни пенєж. На дньовим шоре бул и предлог стратеґиї розвою школского спорта у Войводини за период од 2013. по 2017. рок и вибор членох даєдних скупштинских одборох.